Stamattina mi sono alzato, bella ciao, bella ciao. Mattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. E le genti passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E le genti che passeranno diranno che bel fiore. E le genti che passeranno mi diranno che bel fiore. Hola Tutiplaners, aquí estamos otra vez, hoy en la calle y pasando un poquito de frío, pero dispuestos a seguir luchando por la democracia que falta le hace. Días atrás, entre una sesión y otra del INEDIT aquí al lado, en la Plaza Universidad había y sigue habiendo un ambiente de resistencia, diálogo y reflexión que para nada tiene que ver con la realidad de nuestro Parlamento todavía. Pero como aquí la política de la Tutiplane es la de hablar de música, hoy vamos a centrarnos en la primera canción protesta de la historia. Exactamente esta, Strange Fruit. La canción que Billie Holiday grabó hace 80 años exactamente en una pizarra como esta para visualizar los crímenes y la barbarie segregacionista que cometió el hombre blanco a Tutiplane. Ladies and gentlemen, you know we have something special down here. It's showtime. Antes de hablaros del extraño y siniestro fruto al que Billie Holiday dedicó a la canción protagonista de la Tutiplane de hoy, me hago una pregunta. ¿Qué ha pasado con las canciones protesta? ¿Ya no cantamos en las manifestaciones? ¿O es que la cosa está tan mal que ya no nos apetece ni cantar? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. La respuesta no está ni en el viento ni os la daré yo. La respuesta de las canciones para liarla que suenan y resuenan hoy en día está en la calle. Segur que tomba, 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 i ens podem alliberar. Aunque no demasiado por el momento y muy a pesar de lo que piense Vox, todavía podemos estar aquí manifestándonos. Pero veamos qué pasaba en 1939. Era el año de la ocupación de Barcelona y Madrid por las tropas franquistas y el final de una guerra civil que a día de hoy, por lo que se ve, todavía no está muy bien resuelta, aunque vayamos más veces a votar que al teatro últimamente. El
Tercer Reich invadía Polonia y empezaba así la Segunda Guerra Mundial, mientras moría el poeta Antonio Machado y el psicoanalista Sigmund Freud, a la vez que el rey Jorge VI y la reina Elizabeth de Inglaterra viajaban por primera vez a los Estados Unidos, ese país que acababa de regalar al mundo entero uno de los primeros monumentos cinematográficos a todo color, Lo que el viento se llevó, la mítica historia de amor de Rhett Butler, Clark Gable y Scarlett O'Hara, Vivian Leigh, eso sí, ambientada en la Atlanta de mediados del siglo XIX, en el sur, donde 80 años más tarde todavía se seguía discriminando y matando hombres y mujeres solo por el hecho de ser negros. Cómo no fue la valiente Billie Holiday quien sacó a la luz este poema amargo de Abel Meeropol, que se publicó 2 años antes, en 1937, bajo el título de Bitter Fruit, en un periódico sindical llamado New York Teacher. A pesar que el autor del poema, que luego bautizó como Strange Fruit, también compuso una melodía para cantar y denunciar el doble linchamiento de Indiana en 1930, con la cruel práctica que se siguió ejecutando a diestro y siniestro durante más de una década, fue Danny Josephson quien le dio la melodía final que inmortalizó Billie Holiday. En el Café Society la canción se hizo tan popular que Josephson publicó un anuncio en un periódico preguntando a los lectores: ¿todavía no han escuchado el extraño fruto que crece en los árboles del sur? Billie Holiday se aferró a la canción como una especie de exorcismo que le iba a librar de todos esos maltratos y actos vejatorios que había sufrido a lo largo de toda su vida y que continuaba viviendo en aquella época. Evidentemente, los magnates de Columbia Records palidecieron ante la sola posibilidad de grabar la canción en un disco. Al final, la obstinación de la cantante la llevó a grabar con Commodore Records, un pequeño sello discográfico con el que llegó a grabar más de 60 canciones. Así, el 20 de abril de 1939, Billie Holiday entró en los estudios de la Brunswick y editó la canción, la versión original de Strange Fruit, en una pizarra como esta, a 78 revoluciones por minuto y con Fine and Mellow en la cara B. La primera de las 4 versiones que llegó a grabar a lo largo de su carrera, aunque en 1943 Josh White debutó en el Café Society con una versión todavía más contundente, si cabe, capaz de escenificar todo el sufrimiento de la comunidad afroamericana, un hecho que Lady Day no encajó con mucha deportividad y cuando tuvo la oportunidad rajó todo lo que pudo del bluesman. La última versión la grabó en 1959, 5 meses antes de su muerte, justo cuando Strange Fruit entró en un periodo de absoluto olvido. No fue hasta los años 60 cuando Lou Rawls y Nina Simone volvieron a recuperarla. Aún así, la crueldad y la amargura de la canción hizo que nunca llegara a convertirse en un himno de las marchas pro derechos civiles. A pesar de todo, Strange Fruit tiene un lugar privilegiado en la historia. Ser la primera canción protesta que denunció abiertamente los crímenes de la supremacía blanca en una época muy hostil para la comunidad negra, por la que todavía hay que seguir luchando. Un activismo tan necesario en todos los aspectos para no perder más libertades de ningún tipo y seguir cantando tantas canciones protesta como haga falta. Espero vuestros comentarios aquí abajo. Al final os dejaré una lista de propuestas para que me digáis cuál es vuestra canción protesta favorita. Pero antes, ved y escuchad algunas de las versiones más increíbles de Strange Fruit, a la vez que leéis su letra estremecedora. La primera canción de combate que se escribió y que hoy ya tiene 80 años. Southern trees bear strange fruit. Blood on the leaves, blood at the roots. Black bodies swinging in the southern breeze. Oh, strange fruit hanging from the poplar
allergies. Pastoral scene of the gallant South. The bulging eyes and the twisted mouth. Scent of magnolia, sweet and fresh. And then the sudden smell of burning flesh. Here is a fruit for the crows to pluck, for the rains to gather, for the winds to sigh, for the sun, for the sun to rot, for the trees to drop, drop. Here is a strange and bitter Here is a strange and bitter crop.